Parlamentu Nasionál kestiona servisu Ministériu Públiku nian iha prosesu investigasaun ba kazu grave sira. Iha plenária ne'ebé hala'o iha Tersa ne'e, reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál kestiona maka'as servisu Ministériu Públiku nian liga ho prosesu investigasaun ba kazu grave sira ne'ebé dala barak la to'o rohan. Ho situasaun ne'e, deputadu sira dúvida hodi hateten dezafiu saida mak Ministériu Públiku enfrenta hodi impede prosesu investigasaun sira kona-ba kazu grave sira. Ha'u hakarak husu prokuradór, kazu ida Hong Leong ne'e, to'o agora la hatene lakon tiha de'it, i Estadu lakon kuaze 40 e tal milhões, i ne'e kazu ne'e to'o iha ne'ebé, to'o ró mós derrepente husik tiha de'it. Ne'e ida. Segundu, ha'u hakarak husu, kona-ba kazu sira droga ba barak. Kazu droga barak, ke to'o agora ita la hetan ninia rezultadu be, justisa ne'e iha ne'ebé. Balu dehan karta 200 kilogramos, mas nia prosesu ne'e to'o tiha iha ne'ebé ona. Sobrevivente husi violénsia bazeia ba jéneru, katak kazu barak maka pendente no ikus livre kondisionál. Ne'ebé ha'u husu perguntas tanba sá maka kazu barak pendente i depois to'o ikus, autór sira livre hela de'it. Kazu soe bebé no infantisídiu, ita haree mós buras iha ita-nia rain, liuliu iha tinan ida rua ba kotuk ne'e. Mas kazu sira-ne'e barak mak arkiva. Tanba barak mak dehan katak labele hetan arguidu sira, liuliu inan sira mak sempre sai alvu ba julgamentu no prosesu to'o hetan desizaun, mas aman sira la hetan. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prokuradór-Jerál Repúblika Nelson de Carvalho hateten, nia parte sei la ko'alia sai kazu hirak ne'ebé sei iha prosesu investigasaun. Sempre dehan kazu ne'ebé mak iha faze de investigasaun, ha'u sei la ko'alia sai. Depois, orsida ita-boot sira haree, ha'u halo konfirmasaun uitoan de'it ba nai deputadu sira-nia pergunta sira ohin ne'e, ha'u sei halo konfirmasaun uitoan-uitoan. Não, ba kazu ne'e ha'u bele dehan ba ita-boot sira, kazu ne'ebé mak tama hela faze investigasaun, ha'u sei la ko'alia. Tanba kazu balu hanesan deskoñesidu, prontu. De vez em quando kazu balu ne'ebé ke la'ós Ministériu Públiku taka, Ministériu Públiku aguarda. Aguarda. Tanba ne'e iha krime ne'e, iha, entre aspas, ne'e, tanda sira rua. Será que nia inan mak hakarak soe ka? Ou nia aman mós, bebé ne'e, nia aman mós fó apoiu para nia inan atu halo infantisídiu? Ida-ne'e, ne'ebé tenke haree buat ida-ne'e. Iha faze de investigasaun ita sei haree. Tuir relatóriu husi Ministériu Públiku iha tinan 2024, kona-ba krime sira ne'ebé grave, kompleksu liu, rejistadu inkéritu foun, prosesu 95, prosede husi Prokuradór-Jerál Primeira Instánsia no Servisu Ministériu Públiku, rejistadu inkéritu rihun neen resin. Iha tinan judisiál 2024, konfirma tendénsia ba aumentu husi kriminalidade ne'ebé barak liu, husi krime kontra ema ho pursentu 27, kontra integridade fízika pursentu 16, krime violénsia doméstika pursentu 5,74, krime violasaun seksuál pursentu 5,16. Adriano Verdial, Bendito Abadi, GMN.